May sa kadagiti Upland municipalities iti probinsya ti Abra, ti Salapadan. Nakurang 13,000 hektarya ti kalawan na, ken saan ang mailibak na puwan ti natural a kinabaknang. Itangal daw na angay ti free, prior, and informed consent wenno FPIC iti nagbaetan dagiti indigenous people, elders, leaders, NCIP, kaniyamang Mineral Corporation. Dito'y anailawlawag no anya ti papel ti FPIC amang protektar iti ancestral domain iti ili. Tapno maala tayo ti konsento ti tao no yes or no da iti anyaman nga project nga magna ag undergo iti FPIC. Tahang nga amin nga project ag undergo iti FPIC. Ket dito ka dati tata first step, first assembly, first community consultative assembly. Kat na nakita mo tayo tinangyari no first community consultative assembly suruan mi dagiti IP community iti karkarbinganda isuro mi di FPIC process, i-validate mi di decision making process da, i-validate mi di list of elders, community elders, etc. Ken adu ti mang mangyari. Tati purpose na ti CCA1 so ngay suruan mi syuda tapno ma-empower da tapno ammo da ti ikastada hanlang nga tatta hanlang nga daytoy nga project ken da pay sumangbay nga project nga magna iti FPIC da project kasla daytoy exploration nya pay nga project daytoy kaspigan agaramit ti hydro pati actually iti project iti DNR nga restrict human activities iti IPs kasla kuma iti CBFMA if madagay ag undergo dati FPIC mo masapol nga ipakada ti tao talaga no kahit daw ino saan. Iti agdama ti 2,624 hectares nga area ti Salapadan, partikular iti paset ti barangay Ududyaw, Basarken Salapadan Barrio, tinaplikaran ti Yamang Mineral Corporation when YMC apakayuswatan ti mining exploration. Rason anaangay ti FPIC. Ada actually mam ti application da for exploration i GMGB. Ngem GMGB hanga mangted iti mining exploration permit no awan ti certification precondition. Ket di certification precondition itid lang iti opisina ti NCIP no successful iti FPIC no nagyes ti tao tapos adda ti MOA nagna iti aming possessor no anti-mining ka ti pagsayatan na di exploration no naamwan da nga awang gayam ti mineralization na data di handang ituloy jay sumaruno nga balak da which is operation so pabor ka dagay anti-mining da jay on the other hand no pabor kamot kadagay pro mining ket nag-explore da ket talagang nabaknang iti balito kapilitan nga ibirukan da tiwagas tapno ag full operation da. Karaman pay nga inaplikaran ti YMC ti exploration permit iti paset ti Malibkong, Likwan Baay ken Lakub. Na ipalawag pay dagiti karbengan ti IPs may basar iti RA 8371 wenno ti Indigenous Peoples' Right Act wenno IPRA. Isu deta ti rinungwaran di IPRA to protect, promote and respect the rights of indigenous peoples as to their ancestral domain, ancestral land, their right to self-governance, their right to self-determination, and their right to cultural integrity. Itinaangay nga open forum na tratar ti may pagarop nga exploration activity iti paset ti Ududyaw Salapadan ken daytoy tinasipar babaen ti cease and desist order. Sumagmamano pa iti nangipek sa ti kaririknada seknan ti mining exploration. Kas may nga residensya di sa Salapadan Barrio no may panggap ti exploration or any activities that will be performed by Yaman Mineral. No. Adu ti epekto na data. Dito basit nga taltalon may pangalaan mi ti kanen may magnamat ti danum mi joy to Manikbel River. Mapadanuman di taltalon may awanin paginuman ti an animal may amin nga lamlames mi Manikbel River ren at awan taon. No agminas day jay Ududyaw. As jay awanan awan taon. Awan ti maapit. Nalpas day tan awan ti bagas na nagawid dan. Makikita tayo mo, jay Mindanao ka daw. Jay Nueva Vizcaya, napandag iti taga Salapadan Barrio. Nalayos yan din eh. Napunas si lugar da. Adumit atin into the trabaho kampaya dingam hangag bayag da jay. That will not last long. Pagbiit lang da. Inpeteng ni Mayor Semanero nga awan ta exploration ken mining activity itagdama iti lugar da. Ken suportaran ti LGU Salapadan ti agbalin a desisyon dagiti IPs. Kaduan iti nagpartisipar kita antay madida kayat iti minas dito ayam mi.
So nga no anya man iti desisyon dan to iso ti matungpal ta mo tayo met nga considering ancestral domain IP community iti lugar mi so nga masapol nga iti boses iti community iso ti matungpal. Manamnam at may kadwa nga FPIC Assembly into no may abulan para iti panakay tuloy ti due process seknan ti panagaplikar ti YMC ti exploration permit. Jessica Boreta, Balitang Solid North.